Safura Begum lake langdamlo pulote inut sarpi lapen ingjinso meme, bonta kedamtang ningkan 40 pen Diphu rongsopi along kedo Arboretum cum Craft Center athengno along Pradip Terang alongle kacheraidetji aphan penang an bor-ilo. Laso ajok kedamtang Paipai niphai 22 arni kangsam porphai 4 malom Forum for Hills Autonomous State Movement ahin pen adim along mate Safura Begum ahem along an paledamsi longle along kachekimthip ahem do-an nithom angbong chipriponsi longle kejoi kebiji aphansi than pachiniponlo. Jongsi nithom angbong bangso longle pen chedamde pulote JCB pen sitame ahem pripon-etpo pusi than tekanglo. Bonta Safura Begum abang angthin chepathesi kacheterekji alam amatsi avedetlo. Laso ajok kedamtang Paipai niphai 26 arni an abangke Forum for Hills Autonomous State Movement pen danglok ke-ongdung asong atum damsi angthin kachepathe Safura Begum ahem paledamsi adim along pen toi bor-isi paisong kepri pen danglok hem along kedo-an atum aphan sitame tongsekot pen hem kejoi kebiji aphan thanpon. Safura Begum pu abangpi mi api dak aron re pen longle, Pidili mate Pradip Terang alongle kacherai ningkan lasonsi ingkoi soselo. Lasi alanglitum aphan 2010 aningkan pen sitame alanglitum aphan dak pen chetereng-ot pakali non pu pupiklo. Bonsitame alanglitum abang mane lapusonsi Karbi aphan langphlotsi lapusonsi dobom. Lapen la-anchot ta kalilang, Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame alanglitum aphan notice tame pilo. Bonsitame alanglitum labangso a-notice aphan sitame aman pipedet, ador pipedet lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan langphlotsi alanglitum do. Lasi langdamlo pulotangte labangso alongle the-o kali, 13 kotha, 13 losak. Me 3 kotha 13 losak. Labang lapu-an vet alongle ke, lasi laso achiso vet alongle pen sitame Safura Begum pu abangke dak bhara si kachopi. Ningkan ingkoi soselo. Bhara si kachopi. Isi room along 500 pusi pu. Pulotangte dak a-room dopik. Room 20 bak do. Pulotangte aningkanvangsi alak alak Safura Begum ke ladak ali kacho-enlo, business kachoklemlo. Apotsi 2010 aningkan pen alangliphan pupiklo, lapen notice ta pipiklo, lam ingsamjin pen ta nangthanpiklo, setame dothipsi dover Karbi aphan langphlot. Kedamtang Paipai niphai 22 kedam ahut nithom an apor kipi tekanglo. Apotsi Safura Begum pen Forum for Hills Autonomous State Movement aphan arnisi nangpadolong tha pu kachiningridun sitame kroi thekthedetsi bangso alongle pen pini amat thurnangpote thurnangpo pura pasikpon. Nelitum alanglitum sarpi ru pu sitame bangso alongle pen kepadam toi lake nithom an apor pipon tanglo. Bonta alanglitum kethurji aphan thangnat kachesik amatsi ave. Lapen bangso alongle pen thurthedetsi kacheraidetji aphansi jasemet bor-ilo. Laso ajok pini abangke tharli pon nangkoklo pusi thanpon. Di cheterekredet, lasi pini nelitum sai jokje, longri kacharaikom, lapen methang Karbi Anglong, Karbi akhei kachinghon kedo-an atum pen nelitum dak vangsi, alanglitum aphan non het jong nelitum puponlo, non amat cheterek pusi alanglitum abang, o cheterekpo pusi non la hormu cheroi ponbomlo. Truck chehanglo, auto truck chehanglo, bang hormu cheroi ponbomlo. Lasi la hormu cheroi tanglo pulotangte nelitum dak office abangke, Autonomous State Office abangke dak kimponpo. Lapen la aphi an abang ta nelitum sapha pon lapo. Lahelo. Lasi Karbi Anglong along ladak chot lapu kali, along aprek sitame do lapuson bang. Ilitum Karbi alongle aron re pen keche kebi atum nangkacherai. Lasi nelitum dak party chipupe, dhorom chipupe, labangso Karbi alongle kachepalongji aphan ke, itum along aprek le lason do pusitame nelitum properly scrutiny kuri pame pensi halahai along sitame itum cherap chitudunji. News report, KTV News.